Аан дойду ийэлэрин туһунан. Онно элбэх баай вопрос турар. Сэрии боппуруоһа, ытык иэс, өлүү. Ийэ оҕолорун уолаттары кытта өйдөспөтө, наар туох диэн тыл баар эбит бу туохха, бу пьесаҕа. Ийэ эн өйдөөбөккүн. Ийэ, эн ини өйдөөбөккүн. Ини өйдөөбөккүн дии. Киһи бэртээхэй самолеттаах буоллаҕына, кини бэйэтэ эйигин ыраах илдьэ үөһэ куугунуу турар. Манна бу спектакльга именно көлүөнэ атааннаһыыта буотах. Манна буолла ийэ бу уолаттар тоҕо өлө баралларын өйдөөбөт. Тоҕо сайынан ийэлэр. Ханнык баҕарар ийэ хайдах оҕотун сэриигэ ылан ытан кэбиһиэ дии. Сэрии ытык иэс өлүү ийэттэн күндү үһү дуо диэн. Зоя Петровна спектакль туруорар диэн ытык иэспит. Театрга бачча элбэх сыл үлэлээбитэ. Уопсайынан Зоя Петровна диэн улахан улуу киһи буолла. Кырааскыламмакка олоробун, ону тыллаах бу олох миигин кэбилээтэ диэн. Ону холобура манна макияжтанан кырааскаланан таҕыстахпына дьон итэҕэйиэ оҕолор билигин режиссербуттан көҥүллэтиэм маннык тахсыым диэн бэйэбинэн сирэй бэйэбинэн көҥүллээтэҕинэ онон тахсыам. Ону холобура мин оҥостон туттан таҕыстахпына хайдах даҕаны бу олох охсуулара миигин байылаах кэбилээтэ диэбэт буоллаҕым дии.